Na make you dey take time o. Na dey take time o, because guys dey vex o. Yes na. Guys dey vex. Too much of everything is bad. Guys, I am very happy that Queen May people don dey wake up. Yes. I am very, very happy that they are beginning to put these people for their place. And they are beginning to put these people where they belong. E don tey wey this thing don dey happen. Na Queen talk am o. Queen said e no want any saga for im marriage. E no want any toku toku for his marriage. Na wetin Queen talk be that. E no want anybody to chook mouth for im matter. Say, e say e no want am. Okay. Na wetin im talk be that. So we know say e no want any matter. If you notice wetin dey happen, Queen sef no carry matter come social media. Plenty of una go testify to that. No be she even bring the matter. The person that actually brought the matter to social media na Oga Odogwu. Na him carry the matter come social media. Our beautiful Queen May got nothing to do with that. People even drag her enter this matter. If not, her hand and her leg no dey. She no even send. She just dey do her own things. Now, na him carry am come. Since when Queen May said she's no longer interested, they never allow her drink water put cup for ground. Na so dem dey drag am up and down. E dey drag am since. Dey drag am like I better pass my neighbor generator. Ogedede. Abeg, wetin e do? Let's be honest. Wetin Queen May do una? My people, wahala dey o. There is trouble now o. Who no go na him lose o. Make una come follow us see wetin person dey do person o. Make una come see wetin human beings dey do to their fellow human beings. Hey, na wow. This one pass me o. Today, we feke sit down our own. We go dey mind our business. Na we hear say May Edochie say na God na him save am. God wey dey for heaven, na him save am. Dem say him matter now for don be history. I'm telling you guys, I go download wetin happen for una. Make una for hear am. Dem say as e just dey comot for house, na so some cars dey follow am. I am telling you. Dem follow am, my people. I am telling you. Dem follow am. The driver come dey talk say, "Madam, I notice something." He say, "Wetin you notice?" He say he notice say this car, E dey follow dem. Na dem ask am say, "For how long?" Na I say, "Ah, how long?" He said, "Yes." Na I come tell am say, "Ah, it's about 5 to 10 minutes." Say na him notice am. Said, "Really?" He said, "Yes." My people, this one no be Chiri Kambia o. The matter is serious. Yes. This one na serious matter. Who no go na him lose. So now, guys, abeg listen and listen well. Now I tell am say, "Okay, do what you know how to do best. I go call backup security." So she come call backup security. Say this car don dey follow am. Then later, they see Odogwu car speed come drive pass them. My people, e drive come pass them. Few! Na him me come said, "Okay, that means that people wey dey follow us na Odogwu." Come tell am say, "You no see say na Odogwu pass us so?" Na that man come say, "I see and I notice am." Na that man come say, "Yes, I see am. I notice am. Madam, na oga, na he just drive pass us so. Na oga, na he just drive us pass us so. Then if you see go left, that same car wey dey follow am again go go left. If you go right, they go go right. So lucky, something happen." Wetin be that thing wey e happen? They come see police station. They come enter. My people, as they enter, the car come leave. Come comot. No gree follow them again. So now, they don't know wetin they wan tell police there. E come call, they come go look, e no see any car. They come enter their car back. They come continue their journey. So immediately when he enter the place, when he be say him dey go, this car from nowhere just come and give them for back. Bye! The car hit them. About three of them, they just go pass them, pass them, hit them. Come back say they dey drag from all those tiny road wey houses no dey o, because na warehouse they dey go. Warehouse na they dey go, my people. You see how life, people are wicked. Now he come said, "Okay." As they finish, fiam, they drive comot. They're gone. They drive, fiam, they comot. My people, they no stay. They no stay, guys. Dem no gree stay. Dem carry their kaya. Dem run. Queen May said, "Okay. So this is una. Una want to kpai me, abi? Una want to kpai my enemy. Una no go fit kpai my enemy. God no go let una." It was a war today. God na he save our beautiful Queen May. God na he save am. My people, dem say who no go, you no know. Only the person wey e go, na him know. Things dey actually happen for this life. As far say him see Odogwu come drive pass dem that place, in that remote bush, na the woman come talk say na this man. And he carry somebody for front, a lady dey for the front of his car. Una dey hear me so? So when she manage comot, na there na he come call his brother say, "Brother, narrow escape. Na God na him save me today. If you see the gbaza gbaza wey I receive today, if me sef tell you, sef no go believe." I say, "Really?" She said, "Yes, so really." Na because I wetin happen, because you know the road to warehouse. How that road dey rough? He said, "Yes." Say, "Exactly. Na that road, that car wey dey follow us, when I first call you?" The man say, "Yes, I remember." And that road, the car come hit my car. We be almost go use our car hit. This guy almost kpai us. Say if no be God wey save am, he no know where dem for dey today. Say na God na him protect am, na God na him save am. Brother come say, "Really?" He said, "Yes." Say, but dem notice something. Because wetin be that? Inside those katakata wey dem dey chase am, when somebody want to kpai them, dem see Odogwu. He blow pass them. Hey, brother say, "I know am." Brother say, "I knew it." He say dem see Odogwu blow pass them. Say, "Ah, Odogwu blow pass una?" I said, "Yes." Somebody dey for the car. After wey that people dey chase them, oh, na I come say, "Say no more. Odogwu want to kpai you. Say no more. Odogwu, he wants to kpai your enemy. Not just talk anything again. Na Odogwu. Nobody else." Say na him be the person wey he put you for where you dey today. Na him be the person wey he want. Na him send those boys. Nothing anybody can tell me. Na him send those boys come. My people, wahala dey. Na there the brother come vex. The woman come dey shake. Some person wey just escape by, she come begin shake. Begin tell her say make e no worry. Say dem know who dey do all this thing. Dem know say na Odogwu. But make e no worry o. We shall see. Say dem go see how things dey go. Dem go see who go laugh last. Tell the brother make e no cry again. Not everything person go dey cry for. Our queen say e never see this kind thing before. The car go go back, go give them kpa. The car go give them, and the plenty wey dey follow them. And that road, nowhere to run. You can only dey drive straight. Na dey hit them, na dey overtake them, na dey waka, na dey run, dey do everything. Only say their car secure, security wey carry not plenty. It's only going to warehouse. You no know say na so these people go do. You no know say they go send somebody follow am. Wetin e do una? Property dey una hand. Na una carry everything wey this woman get. Still yet, una no allow am take water put cup for ground. My people, e be like say the one wey dey talk say it's too much. Arrest straight away. Odogwu dey for house this evening, na dem come knock for am. Dem say na him elder brother, na dey arrest am. He say wetin you dey tell am say if you reach station, you go know wetin you do. If you reach station, you go know wetin you do. For now, oya, make e begin waka. Na so dem take pick am up. Begin call him father. Before dem say Jack Robinson, papa don send somebody come. He no talk. Make una send somebody come now. Dem say dem wan know the reason, one of the reason why dem dey arrest am. So una wan know reason? He say yes. Where were you so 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 time? E no fit talk where e dey. So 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 time, where you dey? Wetin you dey do? He say him dey house. Then I tell am say wetin you mean say you dey house? Say make dem ask Juri Ekwensu. That Juri Ekwensu was aware. They say, but Queen said he saw you for so so road at so so time. He say no be him. Him friend carry him car. They call him friend. Friend say yes, say him pass there. They get wedding for inside bush there. One hotel. Say na there they go. Say yes, him pass there. The car now wey e hit there so, somebody say him get the car number. They come say okay, they go trace the car. If they trace the car, they fit get am through there, then they go fit get the person wey dey actually drive the car. So they come dey beg Queen Me elder brother say, okay, make him leave am, make him investigate. He knows. He's well calculated. He know wetin he dey do. He no go go there in person. If he give him friend the car, say follow them, make sure say these boys do wetin I say make they do. You understand? That's what I think, oh, allegedly. If he give them car to say you follow them and see. But they not do anything, they just pass. When the boys dey back, you know say boys dey back already. You just drive pass. Why may pick a car say na him be that? So na him boys dey work so. So he wan make sure say they dey the right place, or na him lead them come the place sef. It's possible. My people, make una follow me share this video. Love and like it. And I'll definitely see you guys on my next video. Thank you and God bless everybody.